It's the Resurrection Sunday ni Kristo Jesus. Dahil tinang kumpleto iti misyon ni Kristo Jesus. Dahil iti mang kumpleto kan nangitod iti kapapanan, iti panakayanak, kan nangitod iti kapapanan, iti panakatay ni Kristo Jesus. That is dahil Resurrection Day. Dahil imot lang iti rason, kadag iti first Christians, dagiti Gentile, dagiti Kristiyano nga awan ti dara nga Hulyo, nga dinandanon ng Apostol Pablo. This is the first day of the week where they gathered together and in remembrance iti naramin ni Kristo Jesus, His death, His burial, and His resurrection. Dagiti Kristiyano, dagiti Gentiles, ket they gathered together iti first day of the week. Kuna tayo, this is the Sunday. And this is also the reason why we gather iti Sunday. Dahil iti rason, pengahan nga Saturday, dagiti nakaitodan na lang, di nga mandato kata, it is strictly mandated karagiti Hulyo, but to the Gentile churches, nga binangon ni Apostol Pablo, handamat nga nag-commit ti mortal sin for gathering on Sunday, but rather, they were exempted iti strict mandate nga masapol Saturday ti pagurnungan. To the Gentile Christians or churches, tinaytod kanya nga aldaw where they could gather together is Sunday in remembrance iti panagungar ni Kristo Jesus. Nga daytoy Jesus nga daytoy nga nangitalkanda ti biagda. And may natay, naikali, kathan nga may isang ordinaryo nga kasla dagiti nang ibagbaga nga mangisalakan idi. But rather, daytoy inmay nga natay, naikali, kat nagungan manan. E no sino man kada kayo, iti mangitad iti talak, di narami na di krus ti Kalbaryo, the resurrection would validate, would confirm, would prove, nga di narami ni Kristo Jesus, kat kaakseptar iti sangwanan ni Diyos Ama. It's Resurrection Sunday. Iti first Corinthians chapter 15, dahil iti may isang chapter nga i-discuss na concerning iti importansya, iti panagungar ni Kristo Jesus. Iti verse 1 hingga ti verse 11, in review na Apostol Pablo, dagiti churches iti Corinto, nga kunana, malagip yo kadi dagiti naidanon, itindanon ko kada kayo, nga mensahe, nga makaisalakan kada kayo, dijay, di mensahe iti Ebanghelyo, nga ti karga na dijay kat umuna, ni Kristo na tay, may kadwa na ikali isuna, pangtalo, nagungar manan. Nabanur dayay nga talong aspeto, tahan mo't nga ibaga nga good news, no kunam nga natay, kanay kali. What makes the birth and the death and the burial stand out? Nga kunam nga good news, iris di panagungar ni Kristo Jesus. Isang ko na Apostol Pablo, di verse 1, hingga ti 4, dayto iti Ebanghelyo. Iti Ebanghelyo kathaan nga di kumulgar di simbahan. Iti Ebanghelyo kathaan nga dita di bautisar di simbahan. Iti Ebanghelyo kathaan nga dita di libro di Matthew, Mark, Luke, and John. Iti Ebanghelyo kathaan nga dita di istorya di creation. Iti Ebanghelyo kathaan nga dita di istorya ti panagdalyasat dagiti Hudyo ijay disyerto. Iti Ebanghelyo kat amin dagiti nga sursuro nga sarsaritaan na kantong tungtungan na iti panakatay, panakaykali, kan maudi iti panagungar ni Kristo Jesus. Hana nga ngayon di jay, ti panagsublimanan. Ti Ebanghelyo, di panakatay, panakaykali, kat panagungar manan. Napanor da ito, kapustado dagiti ng kupya, da ito nga panunot. Kinagpaisuan na, dagiti ari, dagiti Ehipto, da ito, iti may nga ninamnama, da nga kunada nga apay nga nabaon dagiti pyramids. Nabangon dagi ay tap nagbaling nga burial site dagiti pharaohs kun dagiti matangtangan nga ari di mo na
Tati panunot ta kan panakawat ta kat dumteng iti jimpo kat agungar damanan. Kat iturayan damanan iti lubong. Nam ti diferensya. Ingana data dagiti ari nga dagiti Ferus nga dagitoy iti Ehipto. Adadalat tayo adadalat tayo dagi pyramids ti daduma bakat adadapay lang di museum, and they have never reached iti ko natin nga resurrection nga nangyari iti panagbiagda. The only Savior, the only God, King, Man, the God-Man, nga perfect, nga nang kumplito, ka nang arami dijay, that made it as possible, nga da iti resurrection, kat ni Kristo Jesus. Anya ti banur na da iti nga resurrection. Iso nga no kita ni verse 5, nga na ti verse 9, kunan Apostol Pablo, dagiti disipulo nga imadayo kan nabutbutengan, nagsusublida kan nagpakita man ni Kristo Jesus, nagungar isuna kat nagpakita isuna kan dagiti nga disipulo nga nagawol nga nagrebelde ti butbutengdan kan panagriknadan kat handa may karkariti sangwanan niya Apo Dios kapusta nagbitray da ken Jesus. And dagiti kat nagsusublida sinagsagaysan na dagiti bidin sa ingana di kunana uray syak de maysa nga nagpakitaan na tibabayin ko, nagpakita mat kanyak. Kan pagdanon dito verse 12, dayto yan di kunana dito tata. Anya ti banur iti panagungan ni Kristo Jesus. Apay nga iti churches kati celebrada iti kunata yung Resurrection Day. Iti dito yung Holy Week. Gapos kanina jay Easter egg hunting, jay bunny hunting, deta kaditi kapapananay, Easter Sunday, deta Resurrection Sunday. Ang kamuno ay natin nagapapon na di jay, no isungat ati first nga insida ni Hesus Kristo, di nagungan, jay itlog kan ijay rabbit ang kamuno apay nga kasjay. But let me assure you, the Bible does not say anything iti Resurrection Sunday kat involve iti itlog kan involve iti rabbit. That is just a tradition nga narami ti simbahan where the children and the people nga members kat they have liked it gapusta adati activity iti Easter Sunday or Resurrection Sunday. But I will assure you, awan ti basaran na di Bible di ay. Di verse 12 kunana anya ti banur ti panagungan ni Kristo. Kunana jay, Now if Christ be preached that he rose from the dead, how say some among you that there is no resurrection of the dead? But if there is no resurrection, awan ti panagungar, then awan nga rodan ni Kristo kathan nga nagungar. Anya pa lang ti rason nga tungtungtungan tayo ti panagungar. Anya pa lang ti rason nga tungtungtungan tayo iti panagungar nga namnama tayo nga di Diyos tayo kat awan mo ti sursuro na di ay. Nararamid lang nito yung istorya nga pampapintas ti pamati ng awan ti basaran na. But the reason nga dito ti rason apay nga maisa nga may sursuro kat aday ti panagungar manen. Kat it is because ni Kristo nga pinati tayo nga mangisalakan kat nagungar isuna. Mapang kayo jay verse 14 kunana jay, and if Christ no ni Kristo katanga nagungar, then awan nga ti sisirbi na no apay nga kaskasaba ka. Anya pa lang iti rason no apay nga kunang magkaskasaba ka. Kan uray ti pamatim, anya pa lang iti sirbi na ti pamatim nga inawat mo nga dinangag mo. Iji chimpo nga nagkasaba iti maysa nga mga kasaba awan ti sirbi na. Isardang kulan nga kasaba no iti Dios kumatlang kat makaisalakan kasatnungan niya ti danon ko. Hananto pa'y natulungan ti bagina. Isu pa'y lang, makatulong pa'y lang, kan isalakan na pa'y lang dagitagdungag. It's just a waste of time. The ministry ti preaching. For what point? Ngay batik iti nagmayat nga luxurious life composition ko. Iti Sadducees, iti Pharisees. No, haan matlang gayam nga nagungar ni Kristo Jesus. Hanak nga katok, kon hanak nga tabag, kun Apostol Pablo. The reason why I change iti minsay
Nga iti minsay idi ket baban iti sangapulo nga bilin. Isu iti mangisalakan ken mangpakawan iti tao tata iti kaskasabak tata ket ni Hesus Kristo ti panakatay, panakaikali ken panagungar na ket ti mangisalakan. And tata ket dagiti kakadwak idi I'm already a wanted persona non grata kanyada. Why? For what reason? What made me preach Christ? That is di panagungar si bibiyag ni Kristo Jesus nga ikaskasabak. Kanuray ti pamatim haan nga kuna nga awan sirbina. Ta iti nang italkam ti pamatim ket pudpudno kon si bibiyag nga mangisalakan kan Dios. Namabangka di 15 kunana, yes. And we are found false witnesses of God, because we have testified of God that He raised up Christ, whom He raised not up, if so be that the dead rise not. No nga nagungan ni Kristo Jesus. Then ulbod kami nga mga kasaba. Ulbod kami nga mga kasaba. Awan iti rasul nga apay nga kasaba kami. Nagbalin kami nga false witnesses. Gapusta ikas kasabami kat nagungar ni Kristo. Namti kinagpaiso na kat natayim at gayam. Sino ti luklukon mi? Luklukon mi ti milyon nga tao nga nang ita di ti biyag na ka ni Kristo Jesus. Kuna ni Apo Dios, kuna na Apostol Pablo. That makes iti adipan iti Apo. Datayo ngayon mawat iti Dios. A confirmation and affirmation nga mangito di ti turod. Nagbaling at testigo, kan witness, iti ebanghelyo ni Kristo Jesus. What is that? The affirmation nga magapu, iti ebanghelyo, di panagungar ni Kristo Jesus. Isuti ko natin sa atin Diyos. Isunan tupay. Isunan tupay kathanda nga pinagungar ti bagina. Kaya da kapay nga isa pagungaran ba't? Mabanga 16, kunana, for if the dead rise not, then is not Christ raised. Noan nga gungar gayam itinatay, nawan ti panagungar itinatay, kinaulbud nga rod, teraramidon mi nga ikaskasabami, nagararamid kami ti istorya nga kalukan. 17 kunana, and if Christ be not raised, your faith is vain, you are yet in your sins. What makes the resurrection ni Kristo nga important? It validates, it confirms nga pudpudno nga naisalakan ka kan pinakawan na kaniya po Diyos. Amin nga nagtalak ni Kristo Jesus, kat napakawan ti bason na. Tanuhan nga pudpudno nga isunat ti mangisalakan. Then the Father ni Diyos Ama, kathanda nga pagungaran ni Tilbud. Namapay nga nagungar ni Kristo Jesus. Taam mo ni Diyos Ama, nga isulang. Isu ti nagboluntaryo mangisalakan before the foundation, ti panakay plano, iti lubong. Adda ti nagboluntaryo nga mangisalakan, kat isu ni Kristo Jesus. And no iti pamatim, kat kini Kristo Jesus kat hanggay nga mangisalakan, then useless, hangka nga pudpudno nga naisalakan. Di panagungar ni Kristo Jesus, kat mang patalgod kada tayo, nga amin ngagtalak kaniya ni Kristo Jesus, nga manubot kang mangisalakan na. Amin ngagtalak kaniya na, ginarami na di krus ti Kalbaryo. Kat adda iti forgiveness nga ito nga pudpudno, pamakawan kan panangaksiptar nga ito ti Diyos kaniya na. Anya ti bidinsyak, di panagungar ni Kristo Jesus. Inaksiptar ni Kristo, inaksiptar ni Diyos Ama, iti sakripisyo ni Kristo Jesus di krus. Sumarono di kunana, then they who are fallen asleep in Christ are perished. Dagiti nagtalak kanya nga natayon, ay awan na, ada di impirno. Anya pay lang ti rason, kasi damot nga nagbiag da diti daga, handa nga in-enjoy ti biag da. Inmadayo dati basol, awan matlang gayam, apan naman lang gayam di impyerno, awan matlang ti panagungar. But the resurrection ni Kristo Jesus, kat mangpakita lang ng kada tayo, nga ti pamati ti may isang tao, kat worth it. Kung nada ay awan, sayang lang ti biyag yu, kabibibiblia, Bible,
Ang kayo kanyang trabaho, trabaho tayo matay, nga namatay tayo trabaho. Kuna ni Kristo Jesus, kada kayo nga nagtalak kanyak, awan tinapo kayo. Kinagpaisuan na nagunudyo, tipulno nga kapapanan, itilikudan di tibiyag di tidaga. DJ biyag nga diyay. Nga kapapanan, tibiyag di tidaga, kati panakay sagana, kan panakalakam. Iti biyag nga nangat ngato, no di tidaga. Isu ti biyag nga awan patinggana, biyag nga napakawan, bagi nga perpekto, relasyon nga naisimpa. Kiniapo Diyos gapus ti panakatay, kan panakay kali, kat pinanot na kanday ta, ni Diyos Ama, iti panagungar ni Kristo Jesus. Lastly, and if in this life only, we have hope in Christ, we are of all men most miserable. We are just wasting our time. Nga or saysayangan ti aldaw tayo. Inlansa tayo, iti pamati tayo, kanamnama tayo, ti ulbud nga mga isalakan gayam. We should have spent our life nga enjoyin ti basol kan ti kayat tayo. No ni Kristo kathan nga nagungar. Then all these things, nga raramidan tayo kan panagbibiyag para kini Kristo. Kat it is just a waste. We should have been there enjoying to the fullest city life dito daga. Iti basol nga kayat tayo, tamay may salang itibiyag. But what makes the resurrection? What is the message of the resurrection? Kaya't nangasawan niya nga kada tayo nga nang ito tinamnama kini Kristo Jesus, kat it is not a waste of time. Because later on, malpas ti life tayo dito daga, we are going to face that is bibiyag nga mangisalakan nga iso na tumot lang tagbalingad judge tayo. Oh, the resurrection, my brothers. Adu tinangkarit kanang padas nga mangkupya tinarami ni Kristo. Ako may katipanunot ko kini Harry Houdini. Nga kuna ni Harry Houdini nga one of the best kept artists nga magician iti history. Nga kuna na pupuutan niyo dumtang ti tsimpo. Tinarayak amin kan tinakasakam amin nga inkas tayo kanyak, intalinak, inkawarnak, inpadlaknak at natarayak. Uray ni patay, tarayak tumatizuna. And yet, gana data. Agnamnama dagiti followers ni Harry Houdini that he will also escape ni patay. But until now, handa nga natarayan ni patay. It is only Christ who did it. And anybody nga gitod kanagtalak, agbabawi iti basol na. Nga ilatag na iti basol na iti sangwanan na iti nga mangisalakan. Wayawayan na isuna. Itad na iti pudno nga panagungar. And that is dayta nga panagungar. Katlakaman na may magapulang kini Kristo Jesus. Nga numalpas ti biyag dito daga. Han nga nagpatingga iti kararwa iti simenteryo kundi iti daga. Ada iti biyag. Nga papananti kararwa nga sinmi na tinatay nga bagi. And that is iti presensya iti si bibiyag nga makaisalakan ken mangisalakan. Oh, kapsat! Dahil iti rason no apay nga agtultuloyak. Dahil iti rason, no apay nga ureawan ti church ngayon ko, I still preach the word. Dahil iti rason, no apay nga ureawan ti support ko datakat. I move on in preaching because my Savior kat si bibiyag nga Diyos. And later on, I'm going to face this Savior. But for now, I must move on for the greater glory and the preaching of the gospel. Isunganuhan mo pa yung naramid nga tinalak ni Kristo Jesus. Apay niya tihan mo nga rason nga talakon ni Kristo Jesus. Dahito iti may sang okasyon iti lubong nga naaramid nga mangipakita nga pudpudno tinaramid na.
Nagano iti mangibaga nga kalukwan, kaninarami dala nga kalukwan iti okasyon, naminggana tata, may pukpukaw, kan isutin ang kumpleto ti Ebanghelyo, ti panakatay, panakaykalik, kan panagungar, ti may siya nga makaisalakan ni Kristo Jesus. Nagtao di ti puso, ibagam tingiwat mo, ibagam kiniapo dagita nga basol nga raramidam, kanilamlamang mo kung tartarakanam. Parutom dagita iti sangwanan iti Diyos. Parutom dagita ti sangwanan iti krus ni Kristo Jesus. Katalkem tinaramid na nga umanay ti panakatay, umanay ti panakaykali, umanay ti panagungar na, nga mangita di ti biyag ngagnanayon, nga mangisagana ti kararwam, nga mapanka ti presensya ti Diyos. A blessed Resurrection Day. God bless.